Hablen. Amor, unidad. Mucha felicidad. Mi gozo en un pozo. Gracias. Amor también. Sin palabras. Unidad. Reencuentro. Paz. Y un poco de hambre. Agradecida de este encuentro con el fuego y con los instrumentos porque ha sido maravilloso. Este reencuentro de luna, este llamado de lobos. Y agradecida 100% a todos. ¡Ajo! ¡Ajo!